Soná como banda Los Chinos y enamorá a toda esa gente que vive entre Cabildo y Libertador. La batería milimétricamente tocada y muy despacito. Agarrá una vez en tu vida el bajo, en serio. Che, ¿por qué no suena? Está enchufado, qué pelotudo. Ahí va. Ah, igual ni se escucha. 4 sintes sobre esta progresión. Dato nerd. El sexto grado tiene que ser mayor para que sea dominante secundaria del segundo grado, para ser dominante secundaria del quinto. Cantá con falsete muy suavemente. Línea melódica ascendente siempre. Hablemos de ir a la cama, pero de manera medio chill. Alguna frase medio espinetiana, tipo abrazarte en espiral. Y mucho más 7. Ponemos 3 guitarritas. Una con trémolo, una limpia y la acustiquita más para la mitad. Sé que este look me queda hermoso, pero para sonar como los bandos Los Chinos, debe ser como los bandos Los Chinos. Y qué mejor que la ropita del uso. Y que siga la mano. Siento que no me quiero escapar.